Ofari witong 29 tarik April jolatay jana nainay manayo. Haino halam supiro tesena rokno hingkai kakhaino rok bo jotono kaham tongmanya hingkai ang hingkai to kaham bai hamya banyo hini mano kahamni bising hamya bo sabo joto mane ani kisa mane saksa yangui tongo gabon bagai ang tabu jibi sakhamno thanan hin tongo jibi sakhamno kisa thangai sonography khaijaknani hin tongo tini mane ang je doctor bai naijago hingkai a doctor mane tini bini UPT tongo ta hingkai bono advice waro jibi o thangai kaisa sonography khaijaknani bagai hingkai aboni bagai tak thangnani hin tongo a jaga o hingkai naitung din oro tak thang khorsinai ang naide tui sonography khaijakna hingkai tui bo bohok phatidi nangna nangma bai mo tui asa eklogi 2 liter nangbai meya muklangma thangnai abo toto tini khe ang khai thike tui nangna nangphoro bai hingkai tab khelam rikha ang satung mani mar satung mani barta sok hingkai satung hake kiriwi tongkha ang hingkai doctor naijamni susi yorjani bithi sana rongko bele kiriwo do hingkai aboni takai kiriwi tongkha bahaijani rongno thang tongo da khayang sogoide wngkha jeng bara tongmani slai tei 10 taka bara riwi thana nango tukawi hingkai tabuk khai ang sopaija hingkai sopaioi ang gaini department sini angui tongo an logini no naising tongo hingkai bo jaga no khlaio jibiwo no hingkai tabuk khai ang sasibo na agibo ani viewers rok comment no khlaio bai kumui tamo khlai rok hini sungo kang kini ka side se no hingkai bo jaga bo no khlaio jibiwo hingko neuro department no neuro physiotherapist hingkai bo tabuk round di tongo hini sawo hingkai amo bai bai hingkai khainai hini sawo hingkai bo nang naising tongo bo bai thanglai na ang bo waisa pa no jaga wo jibiwo gaini department rogo mane ke bono rogo thui eba rugi rok naijana nangya khuba sini angui tongkha hingkai bono naisingui tongmani bono an logini no bo bai thanglai nai hingkai hingke sini sonography rok paibai kha hingkai paibai akon bai tabuk hingkai o jaga o hospital ni nongkhorei akoni thanda rok kisa satungni jora bo cake rok paiklangnani hini tongo hingkai chwng dokan o haplaijak cake ni logi o momo tei pokra rok paiti paike moka taipo dogani taipo ni hinga hingkai belai ang momo sojak hainbagai aro mang haphabai paipai jago ang lengmani jora kolomani jora belai speed ke chai tongo ang tabuk hingke sonography khaimani yagulo kisa rest khlai tabuk wngkha hingkai chwng town dige thanglai tongo town ni himale bwskang saptao ani mane ani bwsaini bini kaka kotoni bwsajak ani bwbrang jikni kaili panda tongo hingke bongni achaisongni mono last tiskaima manjaknai hinui chwngbo jora kwrwini bisingo pono thanglainani hinglai tongo hingkai bahai gift rok tongo kisa gift rinani hinui town dige uta gift nainani bagui chwng thanglai tongo sopaija dogano takaro pressure cooker rinani hinui nari tongo chwng hablaioi kono naigena prestige ni দেখি কত বড় এটা 2 লিটার 1350 টাকা মানে কাম সামনা না কা মোতাবেক ঠিক আছে Takai chongoro Radha Krishna na hablai kirana ofari wi tongo hini khanawo gold tei diamond ro earring ro busrok nangno nai nelege na kisa habui
hingke o dogano earring kaisa choice wngkha hingke earring kaisa nana naike ang hingke tabuk srapsa nasinglai tongkha chwng tamoni himale ang ani agini siklapuroni yastam riwui akonoi nana ni naimani hingke a yastam ang thangnai 2012 hairogo namani wngna hingke ah jagao hallmark kwrui ni bagui ang khwai dige bo paimani amo hingke hallmark kwrui ni bagui borok sogui akonoi goli riwui bwswk ah jagao tong gold tong nainani nangnai hinsa o hingke abo borok tabuk nailai tongo hingke aro bwswk man naigena hingke je nangmani no riwui nai akonoi aro bwswk tong cut khai akonoi ang klang senai hinui tongo hingke abo nasing tongo tabuk hingke iko ani yastam no goli riwui omo khai pure gold khai nakha agebo swkango hingke 72% je gold rijak oro tei 30% ke copper rok rijak po hingke tabuk hingke omo sogui gold khai gold simi alada khai nakha hingke omo gold no klange ang kubuni earring exchange se klang thangsinai agi rogole sabo sibo hallmark nangorok hinai haino chini ang dogano stagui mani hingke iko morok no ani tini ni shopping mo hingka hingkai kalipanda ni gift paikha kukar hingkai omo hingka brown color agin hoitan hair brown color mangnoriwa man bagini brown color no tui haike biya balokas 6 mas hairok riyang khana kei komo kai earring hingke ang tabuk norok no earring ang bo haijak earring paikha khulogoi phunuknai bini logi o purse kaisa gift rohowo jesa dogano jesa golden dogano phanangthun borok ni jaga kaisa manui paikha hingkhe borok kaisa gift rohoro offer riwui tongpro hingke omo borok ni o dogano hingkha purse gift rohoro hingke naidi ang tabuk norok no khulogoi phunuknai nanaithoka sabai di mora views ni bagui ang hingke kisa mane jesa mani bi kisa chikon jat no hamjago hingke abono chikon no nai paikha kotor rok hingke reviews khai mane khai mwchang ebla wakum kotor rok hingke omo chikon sacha jaga no paikha hingke tini khekhanai bi kisa logoi tongkhaba rasunani tongo hingke norok nai tongdi ang bisa bisini yo pala ro eba kebo bai bwkhnai rasu jai sak sak pati khi bwkhnai rasui tongo bang norok bai share khainai singambari kaini khai ang kaisa khawainai akonoi bwskang tiki soman kai rasu si hingke omo hanga amte heki rasu ba hingke perfect ngo to soman ngai thango hingke ang tei sikhnai rok baso kolok tongmai kisa logoi phari hingke kolom jago hingke aboni bagui kedana punglai drop hingke no ma rasuo hingke agibo kisa pala ro rasuka 2019 sayo hingke ongkolog dikibo kisa bara khai kedana pungsa hajara khai bwskang kisa kolok khai rasu mase 450 da bwsuk na haka puru hingke rang magane diba hingke suja jat soman kai rani hingke 200 da 150 da bwsuk na wa puru hingke rang magane diba sak no rama sa rasu abona bwkhnai kolok asuk tongmaya ja sobsamai no prai somai an bwkhnai musuk mano mono lai asuk tongya hingke ongki pi logish thangka tamlan jora rasu jak yang tongkha yang tongatun hinai hingke ekdom soman ngai thangka Okay. More thasa magna thangka aram thakta bara dia photo ngai sai ngai tu hui bata khai bokro rok batisa aram ka bokni bara khai shampoo saban rok batisa haponi komgo kita bukai rasu baikha boknai suta khai rasu baikha suina sinai hingke ekdom aram yadan pala rasu na ekdom simple kai kat khai rahi dina no mane ongko nang thakamo 200 nangkamo haima tongo